မွတ်ႇ ယုပတေတော ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ သႃလင်ႇ ၽွၼ်းယဝ်ႉ ဥပနိဿယ မိဟကေတော သမႃပတေ ယုပတေယ ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ သႃလင်ႇ ၽွၼ်းယဝ်ႉ ဥပနိဿယ မကေတော ၶေၼေ ဥပတေတော အဘိညော ဥပတေတော သမႃပတေ ယုပတေတော ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼၢင်း သေႃးထေး ၽွၼ်းယဝ်ႉ မကေတယ သေႃးထေးယ ၽွၼ်းယဝ်ႉ ယ ဥပနိဿယ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ဢရေႃးယေ မကော ဥပနိဿယ အၼုပၼော သမႃပတေ ယုပတေတော ဥပၼော သမႃပၸေႃးတော ပရိတ္တမေႃး ပရိတ္တသတမေႃး သပရိတ္တ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ဢရမ္မဏပရိၸေတံ ဝတ္ထုပရိၸေတံ ဢရမ္မဏပရိၸေတံ ၸက္ခေ အနိစ္စတံ ဝိပဿန္တော ဢသတေတော အဘိနန္တေတော တံ ဢရူပေ ရေကော ဥပၸေတော တေႃးမနဿံ ဥပၸေတော သတ္တံ ဝတ္ထု နိစ္စတံ တေႃးမနဿံ ဥပၸေတော ရူပႃယတနံ ၸက္ခုဝိညာဏဿ ပေႃးထပ်ပေယတနံ ကာယဝိညာဏဿ ပရိယတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ဝတ္ထုပရိၸေတံ ၸက္ခႃယတနံ ၸက္ခုဝိညာဏဿ ကာယယတနံ ကာယဝိညာဏဿ ဝတ္ထုပရိတနံ ဂန္ဓေန ပရိယတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး မကေတဿ တမေႃးဿ ပရိၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ရမ္မဏပရိၸေတံ ဝတ္ထုပရိၸေတံ ဝရမ္မဏပရိၸေတံ ဒိပေန ၸက္ခုန ရူပံ ပဿန္တော ဒိပေယ သဒ္ဒ ထေထယေ သဒ္ဒံ သုဏတွာ ဝတ္ထုပရိၸေတံ ဝတ္ထုမဟကေတနံ ဂန္ဓေန ပရိယတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ သတမေႃးဿ ပရိၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ဝတ္ထုပရိၸေတံ ဝတ္ထု ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ ဂန္ဓေန ပရိယတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး ပရိတ္တသတမေႃးဿ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပေႃးၸေတ ပရိတ္တ ဂန္ဓေ ပရိယတဿ ဣမောဿ ကာယောဿ ပရိၸေ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး မိဟကေတမေႃး ပရိတ္တသတမေႃးဿ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပေႃးၸေတ မကေတ ဂန္ဓေ ပရိၸေတဿ ဣမောဿ ကာယောဿ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ တမေႃး ပရိတ္တသတမေႃးဿ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပေႃးၸေတ ဢဝ်ပႃႇမႄႈၼွင်ႉ ဂန္ဓေ ပရိၸေတဿ ဣမောဿ ကာယောဿ ပေႃးၸေတ ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး ပရိတ္တသတမေႃးဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိမ ပရိမ ပရိတ္တ ဂန္ဓေ ပေႃးၸိမနံ ပေႃးၸိမနံ ပရိတ္တနံ ဂန္ဓေနံ အနုលោမံ ဝတြဘုဇ အနုលោမံ ဝတေနဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး မကေတဿ တမေႃးဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပထမေႃးဿ ၸေၼဿ ပရကမံ တသေဝေ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး နိဝေသညႃ နိသညႃ ယေတၼေႃးဿ ပရကမံ တသေဝေ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး တိပေႃးဿ ၸက္ခုဿ ပရကမံ ဢၼေကတဿ ၺေၼဿ ပရကမံ ဢၼေကတဿ ၺေၼဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ္တမေႃး ဢပမေၼဿ တမေႃးဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး ၵုတြဘု မၵေႃးဿ ဝတေၼံ မၵေႃးဿ ဢသေဝေန ပေႃးၸယေၼ ပေႃးၸယေႃး မဟကေ Paricittā dhammo maggato ca dhammo ca āsevane apacayena paccayo parima parima mahaggatā khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ āsevane apacayena paccayo. Parittā dhammo parittā ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Sahacittā naikkhaṇikā sahacittā parittā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭhamassantupakkhaṇe parittā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Naikkhaṇikā parittā cetanā vipākānaṃ parittānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Mahaggatā dhammo mahaggato ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Sahacittā naikkhaṇikā sahacittā mahaggatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭhamassantupakkhaṇe mahaggatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapacayena paccayo. Naikkhaṇikā mahaggatā cetanā vipākānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ kammapacayena paccayo. Mahaggatā dhammo parittā ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Sahacittā naikkhaṇikā sahacittā mahaggatā cetanā cittasampayuttakānaṃ rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭhamassantupakkhaṇe mahaggatā cetanā kaṭattā rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Naikkhaṇikā mahaggatā cetanā kaṭattā rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Mahaggatā dhammo parittā ca mahaggatā ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Sahacittā naikkhaṇikā sahacittā mahaggatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭhamassantupakkhaṇe mahaggatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Naikkhaṇikā cetanā savipākānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇo ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Sahacittā naikkhaṇikā sahacittā appamāṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapacayena paccayo. Naikkhaṇikā appamāṇā cetanā vipākānaṃ appamāṇānaṃ khandhānaṃ kammapacayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittā ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Appamāṇā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittā ca appamāṇo ca dhammo ca kammapacayena paccayo. Appamāṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Parittā dhammo parittā ca dhammo ca vipākapacayena paccayo. Vipākā parittā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ Vipākapaccayena paccayo. Patto sate khaṇe kante vatthu ca vipākapaccayena paccayo. Mehakkhetadhammo, mehakkhetañca dhammañca vipākapaccayena paccayo. Appamāṇadhammo, appamāṇañca dhammañca vipākapaccayena paccayo. Parittadhammo, parittañca dhammañca āsevanapaccayena paccayo. Parittadhammo, parittañca dhammañca āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ paricchētaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaparittakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Patto sate khaṇe parittakhandhe ghatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhe vatthu ca vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paricchētaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇañca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuparittānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Sampajācittāparittakhandhe paricchētañca imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittadhammo mehakkhetassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ paricchētaṃ. Sahajātapattā sate khaṇe vatthumhakhetānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paricchētaṃ vatthumhakhetānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Parittadhammo appamāṇassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Paricchētaṃ vatthu appamāṇaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Mehakkhetadhammo parittassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātamehakhetakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Patto sate khaṇe pacchājāta mehakhetakhandhe paricchētañca imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Appamāṇadhammo parittassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajāta appamāṇakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājāta appamāṇakhandhe paricchētañca imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Parittadhammo parittassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ paricchētaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto paritto eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhe patto sate khaṇe khandhe vatthu ca atthipaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ asuññasaṇṭhānaṃ paricchētaṃ cakkhaiva aniccatā avippajjatā ajātato abhinanditvā taṃ āropitvā uppajjitvā domanassaṃ uppajjitvā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa adhipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa adhipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuparittānaṃ khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Pacchācittaparittakhandhe paricittassa imassa kāyassa adhipaccayena paccayo. Kabaḷīkārāhāro imassa kāyassa adhipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatatarūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Parittadhammo mahaggatassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahacittaṃ paricittaṃ sahacittaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthumahaggatānaṃ khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Paricittaṃ dibbena cakkhunā rūpaṃ passatvā dibbāya sattā ṭhetabbe saddaṃ suṇatvā vatthumahaggatānaṃ khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Parittadhammo appamāṇassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Paricittaṃ vatthu appamāṇaṃ khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Mahaggatadhammo mahaggatassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Mahaggato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Mahaggatadhammo parittassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahacittaṃ pacchācittaṃ sahacittaṃ. Mahaggatakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahaggatakhandhe ghatatarūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Pacchācittamahaggatakhandhe paricittaṃ